Queridos habitantes de Amor Paradiso, esperemos que todos hayan tenido unas citas muy gratificantes. Ahora pueden pasar a la fogata juntos y compartir sus lindas experiencias. Va. Juntos con la cita, ¿verdad? Todos. Todos. Todos juntos. Todos juntos para contarnos lo que aprendimos de los demás. Tienes que ir. Son todos. ¿Qué hueva? Son todos. ¿Quién quiere empezar por su experiencia de la cita? Pues yo quiero empezar. ¿Por qué no? Acabo de conocer una persona que no conocía. Honestamente nunca me había detenido a hablar con ella. De nada, no conocía nada sobre su vida, no sabía quién era, afuera del reality. Me dijo algo muy cierto, que ella no se abre con todos, que es una persona reservada, que se abre con muy pocas personas, pero tuve el placer de que se abrió conmigo, así que te lo quiero agradecer, porque encontré una Adi que lucha por sus sueños, encontré una Adi que logró muchas metas y objetivos en su vida, y sobre todo una persona que escucha, una buena amiga. Quiero decirles esto de que escucha porque hay muchas personas aquí que, y yo me fijo mucho en eso, que hablan y que no saben escuchar. Y tener la habilidad de escuchar es muy importante, es más importante que la habilidad de hablar. Y Abby la tiene. Así que quiero agradecerte por eso. Me encantó tener una cita contigo y me encantó conocerte un poquito más, de veras. Eres una persona increíble. Me encantó. Gracias. Yes. Gracias. Tu líder que vas a Sí ser. son. Vamos en orden. Al feedback. Sí, exacto, de mi parte. O sea, igual se lo dije a Nahuel que yo... Párate, Adi, párate. Ok. De pie. Bueno, pues como Nahuel dijo, no me había tomado el tiempo para conocerlo y me encantó que pasara esta dinámica de cada uno conocernos. Y conocí a un Nahuel que se los juro, si lo conocen, es una caja de sorpresas. Se pueden enamorar, chicas. Me encantó. Vamos como No, en me orden, encantó, ¿o qué? me encantó, me encantó. Como, yo creo que quien quiera seguir, ¿no? Yo sí. Te amo. Bueno, yo. Nada, tuve una cita con Brenda muy interesante, muy linda. Conversamos cosas que no habíamos conversado antes, en verdad. Y básicamente es una chica muy tradicional, que le gustan las cosas tradicionales, cree en el matrimonio, en los hijos. Y está queriendo creer también en la fidelidad. Me quedo con eso. Buena. Qué ilusa. Ay, No, mentiras, pero no. Qué horrible. Dale, Brenda. No, de hecho ya te conocía un poquito más aquí en la casa, te empecé a conocer mejor. Te dije que me sentía en confianza contigo. Eres un chico bien, eres un chico maduro. No, pero tú sabes lo que yo pienso de ti, sabes que te quiero mucho también y que te aprecio. Sí. Pero tenías que parar, Brenda. Me toca a mí. A ver. A mí me tocó mi cita con eso Sofía. me intriga. No. Y conociendo su pasado, me contó un poco de su pasado y ahora entiendo un poco su presente. Esa intensidad, esa entrega así, que te entrega... Lo demostraste acá, que te entregaste de una, que eres muy pasional, que eres muy intensa. Y no entendía yo la verdad por qué eras así, pero ahora que me contaste un poco de tu pasado, ahora empiezo a atar cabos y entiendo por qué eres así como eres. Y me encanta y me arrepiento de no haberte escuchado antes, quizás te prejuzgué y recién ahora entiendo muchas cosas de ti. Y me hubiese gustado haber tenido esa conversación a las 24 horas de que tú llegaras para entender muchas cosas que la entenderían si se sientan a hablar con ella, entenderían por qué ella es tan así, tan fuego, más que esto. Y por qué toma decisiones y actúa y hace muchas cosas. Ahora te entiendo mucho más, muchísimo más. Y creo que cualquiera que le cuentes un poquito de tu historia entendería lo real que eres. Y sí, me gustó mucho. Ok, me toca a mí.
Pues yo no creo que los dos nos dijimos que no esperábamos nada de esta cita No, porque sí, pues, era- nos llevamos bien y todo, pero nos llevamos los dos como una sorpresa interesante de amistad. Sí, estuvo muy... Pero siempre pensé de vos que eras medio cizañera, medio rata, lo que era, pero de buen corazón. Lo he dicho delante de todo, lo he dicho en su cara siempre, pero hoy lo confirmé. O sea, me sorprendió muchísimo. Las cosas que me contaste, no las voy a contar, algunas ya las saben los chicos, pero no las voy a contar obviamente, pero te quebraste y todo. O sea, fue muy especial para mí la charla que tuvimos y también me hizo entenderte mucho más. Lo mismo que vas a decir. Ciertas cosas que haces yo no las entendía y ahora las entiendo. Y me gustó mucho conocer ese lado tuyo y creo que sos una gran persona. Y eso es todo. Ok. Next. ¿Quién sigue? Bueno, voy yo. Bueno, mi cita fue con Caro. Siento que siempre, como muchos aquí, he pensado que es una chica increíble, de muy buen sentido del humor. También comprendí que tenemos como muchos pensamientos similares en cuanto a cómo vivir el amor y cómo vivir la vida. Y me encantó, siento que congeniamos muy bien de amistad y siento que tienes mucho por dar, no te frenes, eres una persona increíble y sigue y demuestra tu amor a la manera que tú pienses. Gracias. Bueno, pues mi cita fue con César, ¿ok? Sí, justo. Creo que tenemos muy en claro a qué venimos a este lugar. Me gustó también aclarar muchas cosas contigo de lo que sucedió y el por qué estábamos como que un poquito enojados. No enojados, pero sí había como que hay un freno. Te me haces una persona muy honesta, muy real y de verdad espero que si no es con Bren, que encuentres una persona que quieras, que te quiera dar lo que tú necesitas, ¿sabes? Gracias. Pero si es contigo, también. Postdata te lo bajé. Y me lo besé. Bueno, yo Ya Ahora- vimos MTR. sí, gracias. Quiero agradecerte de verdad de todo corazón por tu confianza, por confiar en mí y permitirme confiar en ti. Creo que detrás de esa chica que es muy joven, así como una chica muy cerrada, es una chica muy fuerte, pero cerrada y con ese escudo, ese caparazón, tienes un corazón grandísimo. Creo que cuando la gente llega a conocerte de verdad, eres una persona muy entregada a tu familia, amas lo que haces, eres una chica que no traiciona sus sentimientos. Me lo dejaste muy claro y creo que lo has demostrado. Y nada, de todo corazón, como te lo dije y siempre te lo diré, aquí, dentro de la casa y fuera, siempre te voy a hacer lo mejor. Y mucho éxito. ¿Sigo? Pues bueno, yo con Joaco es como la segunda vez que nos sentamos así a hablar. Realmente pues lo conozco cada día más, es un tipazo, siempre lo he dicho. Tenemos muchas cosas en común y nada, siempre me encanta hablar con él. De verdad me conecto demasiado con él. Gracias. ¡Salud! Pues salud y que viva el amor.